Cov me phooj ywg txhua leej txhua tus, lub ntuj es tshav tshav, lub ntuj tsis los nag kiag li. Muab cov liaj no do do tau. Tsam no ces lub ntuj dub dub zoo nkaus li yuav los nag tiag tiag na, tab sis mas kuj tsis los li na. Lub ntuj pem no mas dub tiag tiag, ntshaw ntshaw kom los ib kob nag es thiaj tau dej ua liaj los cas tsis los li lauj. Xob kuj nroo nroo kawg nkaus thiab kuj dub dub kawg nkaus li na. Ua dub kawg nkaus rau ceg tim sab tim no, ceg sab tim no ces dub dub li no ces nws los mus rau sab tom Moos Tes lawm na. Tej zaum kuj los rau Moos Tes sab tod lawm. Ho yog tias los rau pem no na yog los rau pem laj pem no ces thiaj yog los rau ntawm ib thaj tsam peb nyob no na. Ho los rau sab tim no no ces yog sab tim uas Laj Nub na yom. Sab tim no ces yog los rau sab Laj Nub na. Tam sim no ces kuv tus thaub nws tab tom mus ncig liaj nag hmo ces wb muab dej tauv ces dej qhuav tag ces zaum no mus ncig saib dej puas los na. Ho sab tim no no ces sab uas muaj tau huab dub dub tim no ces nws yog sab Laj Mub uas Txheeb Huj na, ntawm peb nyob no. Los mus rau sab tom no no ces tej zaum kuj yog Moos Tes lawm no na. Tsis paub zoo thiab tab sis mas nws ncaj li ntawd. Ntuj mas dub kawg nkaus li lauj, yeej tsis los ib kob nag li thiab lauj. Hnub no xob kuj nroo nroo kawg nkaus, tab sis mas yeej tsis los ib kob nag li na. Muab cov liaj hais hais tau, dej qhuav tag. Xyov yuav cas thiaj tau dej los xav muab cog kiag no los tsam cog tag ho qhuav tag lawm thiab. No ces wb tuaj do ib hnub ces do tau ib zes xwb. Dej puas los? Dej puas tawm nram qab? Tsis tawm li.